Hola Virgo, ¿qué quieres saber, mi reina? Bueno, quería saber mi economía y algo de salud. A ver, ¿la salud o la economía? ¿Qué miró? Pues, primeramente la salud. Vale. Virgo, el problema de salud que tiene realmente es grave. Virgo, el problema de salud que tiene realmente grave. Virgo, problema de salud que tiene. A ver, Virgo, ¿te van a hacer unas pruebas de qué? ¿Pruebas? Pues no lo sé. No. Ahora por lo pronto no me va a hacer nada. Sí, te van a hacer unas pruebas. Te van a hacer unas pruebas, fijo, ¿eh? Fijo, ¿pero de qué? No lo sé, espérate. Corta. Raúl. ¿Se me ha ido la persona esta o qué? Soy yo, estoy aquí, ¿eh? No, no eres tú, es el niño que está ahí. Ya. Oye, ¿dónde está? Sergio. ¿Sergio? No sé dónde se ha ido. Pues te van a hacer una prueba de... Que me cortes. ¿Tú a qué juegas? ¿Y todo?